Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana ala abdihi Muhammad ibn Abdullah liyakuna basyiran wa nadhira wassirajan munira. Amma ba'd. Pemirsa channel Ngaji Tafsir yang saya muliakan, kita lanjutkan insyaallah. Pada kesempatan kali ini kita akan mulai membaca kitab Mukhtasar Tafsir Al-Baghawi atau Mukhtasar Kitab Tafsir Ma'alimit Tanzil, karya Al-Imam Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala. Kali ini insyaallah kita akan membacakan secara singkat biografi penulis kitab ini, yaitu Al-Imam Al-Baghawi. Langsung saja saya baca biografi beliau. Para pemirsa silahkan disimak dengan melihat apa yang ada di layar. Saya bacakan teks Arabnya dan saya terjemahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tarjamatul Imam Al-Baghawi. Biografi Imam Al-Baghawi. Huwa, beliau adalah al-imamu, adalah seorang imam, al-allamatu yang sangat berilmu, yang sangat alim, al-hafidhu yang hafal Al-Quran, al-mufassiru yang merupakan seorang ahli tafsir, al-muhaddisu yang merupakan seorang ahli hadis, al-faqihu yang sangat faqih atau ahli fikih, muhyi sunnati yang mana beliau adalah seorang yang menghidupkan sunnah Nabi, yaitu Abu Muhammadin Al-Husain bin Mas'udin Al-Farra'i Al-Baghawi. Nama beliau adalah Abu Muhammad Al-Husain bin Mas'ud Al-Farra' Al-Baghawi, min a'immatis salafis salihi, yang mana beliau ini termasuk di antara imam-imam pengikut salafus salih, al-mutamassikina yang berpegang teguh bil kitabi was sunnati, berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah. Wulida, beliau dilahirkan fi baltati Baghshur atau Bagh. Beliau dilahirkan di kota Baghshur atau kota Bagh, ya, atau kota Bagh. Wa ilaiha, dan kepada kota tersebut nisbatuhu, penisbatan beliau. Makanya beliau dinamakan Al-Baghawi karena nisbat kepada kota kelahiran beliau, yaitu kota Baghshur atau kota Bagh. Ya, di manakah kota Bagh, Baghshur atau Bagh? Wahia min biladi Khurasan, yaitu sebuah kota yang termasuk bagian dari wilayah Khurasan, termasuk dari wilayah Khurasan. Wadzalika fi awailil aqdir rabi'i minal qarnil khamisil hijriyyi. Kelahiran beliau tersebut itu di awal-awal dekade yang keempat, fi awailil aqdi, di awal-awal dekade ar-rabi'i yang keempat, minal qarnil khamisi, pada abad yang kelima, al-hijri, pada abad kelima hijriyah. Jadi beliau dilahirkan di sebuah kota Bagh, dan nama beliau dinisbatkan kepada Bagh, makanya namanya Al-Baghawi terkenalnya. Ya, Al-Bagh itu adalah sebuah kota yang termasuk bagian wilayah negeri Khurasan, dan kelahiran beliau tersebut kurang lebih di awal dekade
keempat pada abad yang kelima Hijriah. Wa nasha al-Baghawi, dan Imam al-Baghawi tumbuh kembang Syafi'iyal madhhabi, dengan bermadhabkan madhab Syafi'i. Jadi beliau bermadhab Syafi'i. Ghairu muta'assibin, yang tidak fanatik li imamihi, terhadap imamnya. Wala munaddida. Ya. Wala munaddida atau wala munaddidin, dan beliau tidak mencela bi ghairihi, terhadap selain Imam Syafi'i minal ulama'i, di antara ulama-ulama yang ada. Artinya beliau bermadhabkan Syafi'i tapi tidak ta'assub kepada Imam Syafi'i, dan tidak pula beliau mencela imam yang lain di antara para ulama yang ada. Bal salaka maslaka ahlil ikhtiyari wat tarjihi wat tashih. Akan tetapi beliau menempuh jalannya ahli ikhtiyar dan tarjih, yaitu menempuh jalannya orang-orang yang memilih dan melakukan tarjih dan melakukan tashih dari pendapat di antara mazhab-mazhab yang ada. Jadi beliau melakukan bukan ta'assub, bukan memilih, bukan fanatik kepada salah satu mazhab, tapi beliau melakukan pilihan, penelitian, melakukan tarjih dan melakukan tashih, mencari mana yang paling rajih, pendapat yang paling kuat, pendapat yang paling benar. Ya, inilah yang ditempuh oleh Al-Imam Al-Baghawi, walaupun beliau adalah bermazhab Asy-Syafi'i secara umum, tapi tidak fanatik dan tidak juga mencela ulama lain dari kalangan ulama-ulama yang tidak bermazhab Asy-Syafi'i. Sehingga manhaj beliau pada dasarnya adalah menempuh jalan ikhtiyar, tarjih dan tashih, yaitu memilih pendapat yang paling rajih, memilih pendapat yang paling sahih. Wa manhajuhu fil aqidati, sedangkan manhaj beliau di dalam akidah adalah manhajus salafis salihi, adalah manhaj salafis salih minas sahabati, manhajnya salafus salih dari kalangan sahabat wa tabi'ihim dan pengikutnya para sahabat. Falam yushaghil nafsahu, maka beliau tidak menyibukkan diri beliau bi nadhariyatil mutafalsifati, maka beliau tidak menyibukkan diri dengan pendapat-pendapatnya orang-orang ahli filsafat, wa khilafatil mutakallimin, dan perbuatan penyelisihan yang dilakukan orang-orang ahlul kalam, minal jahmiyati, dari kalangan kelompok Jahmiyah, wal mu'tazilati, dan kelompok Mu'tazilah, wa ghairihim, dan selain mereka. Wa innamal tazama, akan tetapi beliau berpegang teguh bimanhaji ahli sunnati wal jamaati, akan tetapi beliau hanya berpegang teguh dengan manhaj ahli sunnah wal jamaah, nasyiran lahu, ya, dalam kondisi beliau berusaha menyebarkan manhaj ahlu sunnah, wa mudafi'an anhu, dan beliau berusaha membela manhajnya ahlu sunnah. Ya, ini ya. Jadi secara manhaj Al-Imam Al-Baghawi dalam masalah akidah, beliau mengikuti manhaj salafus salih, manhajnya para sahabat, tabi'in. Beliau tidak menyibukkan diri beliau dengan yaitu pendapat-pendapatnya ahli filsafat dan penyelisihan yang dilakukan orang-orang ahlul kalam dari kalangan Jahmiyah, Mu'tazilah, dan lain sebagainya. Beliau hanya berpegang dengan manhaj ahli sunnah wal jamaah. Beliau berusaha menyebarkan manhaj ahlu sunnah dan beliau berusaha membela manhaj ahlu sunnah wal jamaah. Waqad tanaqqala al-Baghawi fi katsirin min al-biladi talaban lil ilmi ila an istaqarra fi Maru ar-Rudh. Dan sungguh beliau berpindah-pindah di banyak negeri. Beliau berpindah-pindah di berbagai negeri, talaban lil ilmi, dalam rangka mencari ilmu. Ila, sampai kapan? Ila, sampai anistaqarra, sampai beliau menetap di kota Maru ar-Rudh al-Watan ats-Tsani, yang merupakan yakni
tanah kelahiran beliau, yang merupakan tanah air beliau yang kedua. Al-Watanis Tsani, yang merupakan tanah air kedua beliau. Merupakan tanah air yang kedua lil Baghawi, bagi Imam Baghawi tersebut. Wa baqiya fiha, dan beliau menetap di Maru ila anna wafatahu al-maniyata, ya, sampai beliau yaitu wafat, yakni dengan wafat yang memang beliau harapkan pada usia an-nifin wa thamanina sanatan, pada usia 80 tahun lebih. Ya, jadi beliau akhirnya menetap sampai akhir hayat beliau, sampai beliau wafat sesuai dengan harapan beliau pada usia dalam 80 sekian. Ya. Fima baina ami ashrin ba'da 500 hijriyah ila 16 ba'da 500 hijriyah. Pada tahun kurang lebih antara tahun 510 hijriyah sampai 516 hijriyah. Ala khilafin fi dzalik, sesuai berdasarkan perbedaan pendapat dalam rentan waktu tersebut. Artinya Al-Imam Al-Baghawi, beliau adalah sosok yang suka berpindah-pindah dari satu negeri ke negeri yang lain. Akan tetapi berpindah-pindahnya beliau itu dalam rangka untuk menuntut ilmu. Sampai pada akhirnya beliau menetap di Maru, kota Maru Ar-Rudh, yaitu yang merupakan tanah air beliau yang kedua. Beliau menetap di sana di Maru sampai beliau yaitu menemukan ajal beliau yang memang beliau harapkan. Ya, beliau meninggal dalam kondisi yang beliau sukai, ya, dalam ketaatan dan menuntut ilmu pada usia sekitar 80 sekian tahun, antara tahun 510 Hijriah sampai tahun 516 Hijriah, berdasarkan adanya khilaf dalam yaitu tahun tersebut. Ada yang mengatakan 510, ada yang mengatakan 516, dan ada yang mengatakan antara itu. Allahu a'lam bishawab. Kemudian waqad ajma'a ulama'u ahli sunnati ala jalalati qadril Imam al-Baghawi, dan sungguh ulama ahlu sunnah telah sepakat atas kemuliaan kedudukan Imam Baghawi. Mereka sepakat Imam Baghawi adalah sosok imam yang memiliki kedudukan yang sangat mulia. Wa rusukhi ilmihi, dan mereka sepakat akan dalamnya ilmu al-Imam al-Baghawi bil kitabi was sunnati, terhadap Al-Quran dan sunnah. Wa ulumiha, dan beliau sangatlah mendalam ilmu beliau terhadap ilmu Alkitab was sunnah. Wasafahu man tarjama lahu, orang yang memberikan biografi, orang yang menjelaskan tentang biografi beliau, menjuluki beliau, ya, bi Syekhul Islam. Ya, orang yang menjelaskan biografi Al-Imam Al-Baghawi itu menjuluki Imam Baghawi sebagai Syekhul Islam. Wa muhyi sunnah, dan dengan julukan penghidup sunnah. Wa 'allamati zamanihi, dan orang alim di masanya. Wa annahu dayyinan wara'an 'abidan hafizan thabatan thiqatan hujjatan sahihal aqidah. Sungguh beliau adalah sosok dayyinan yang kuat agamanya, lagi orang yang wara', ahli ibadah, hafal Al-Quran, ya, hafal Al-Quran dengan hafalan yang kuat, lagi kokoh, yang mana beliau menjadi hujjah, orang yang sosok ulama yang menjadi hujjah, yang akidahnya lurus, memiliki akidah yang lurus. Itu Al-Imam Al-Baghawi, yakni berdasarkan apa yang telah disepakati oleh para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah tentang status beliau tersebut, ya, sedemikian rupa. Wa huwa min a'immatil hadits syarif. Beliau adalah termasuk salah satu di antara imamnya ahli hadis yang mulia. Wa si'il ma'rifati, yang luas pengetahuannya.
bimutunihi, terhadap matan hadis, wa asanidihi, dan luas pengetahuannya terhadap sanad-sanad hadis, wa ahwali rijalihi, dan pengetahuan terhadap keadaan rijalnya hadis, ya, mata rantai perawinya hadis. Kama annahu imamun fil fiqhi wal ahkam, sebagaimana sesungguhnya beliau adalah merupakan sosok seorang imam dalam bidang fikih dan dalam bidang ahkam, dalam bidang hukum. Wa imamun fit tafsiri, dan seorang imam dalam tafsir, wa ulumil Quran, dan dalam bidang ilmu Al-Quran Al-Karim rahimahullah. Wa qad khalafa muallafatin katsiratan, dan sungguh beliau telah mewariskan karya-karya yang sangat banyak. Minha, di antara karya-karya beliau adalah Syarhus Sunnah, adalah kitab Syarhus Sunnah, wa Masabihus Sunnah, dan kitab Masabihus Sunnah, wa Ma'alimut Tanzil, dan kitab Ma'alimut Tanzil, wa huwa aslu hadzal mukhtasar, yang mana Ma'alimut Tanzil itu adalah merupakan asal daripada kitab ringkasan ini. Ya, wa Tahdzib, dan kitab At-Tahdzib fi Fiqhil Imam Syafi'i, dan kitab Tahdzib tentang fikihnya Imam Asy-Syafi'i, wa ghairu dzalika katsirun, dan selain itu karya beliau sangatlah banyak sekali. Wa akhadha al-Imam al-Baghawi, dan Al-Imam Al-Baghawi telah mengambil al-ilma. Al-Imam Al-Baghawi telah mengambil ilmu an a'immati asrihi, dari para imam-imam yang hidup di masa beliau, wa kibaril hufadz, dan mengambil ilmu dari para senior-seniornya ulama-ulama yang hafidh, wal muhaddisin, dan senior-seniornya ulama ahli hadis fi zamanihi, yang ada di masa beliau. Minhum, di antara para imam tersebut adalah Al-Imamu Abu Ali Al-Husain bin Muhammad bin Ahmad Al-Marwazi. Ya, di antara mereka itu adalah Imam Abu Ali Al-Husain bin Muhammad bin Ahmad Al-Marwazi, ya, al-mutawaffa sanata 62 ba'da 400 Hijriyah, yang mana beliau wafat, Imam Al-Husain bin Muhammad bin Ahmad Al-Marwazi itu wafat pada tahun 462 Hijriyah. Wa muhaddisi Maru, dan mengambil ilmu juga dari seorang ahli hadis Maru yang bernama Abdul Wahid bin Ahmadi Al-Malihi Al-Harawi, ya, ahli hadis kota Maru yang bernama Abdul Wahid bin Ahmad Al-Malihi Al-Harawi, al-mutawaffa sanata 63 ba'da 400 Hijriyah, yang beliau wafat pada tahun 463 Hijriyah. Wal Imamu Ali bin Yusuf Al-Juwaini, Syekhul Hijazi, dan mengambil ilmu dari imam, ya, dan di antara ulama yang diambil ilmunya oleh Imam Baghawi adalah Al-Imam Ali bin Yusuf, Imam Ali bin Yusuf Al-Juwaini, ya, Syekhul Hijaz, yang merupakan syekhnya Hijaz, al-mutawaffa, yang wafat sanata 63 ba'da 400 Hijriyatan, yang beliau wafat pada tahun 463 Hijriyah. Wa ghairuhum, dan selain mereka, artinya selain para imam-imam tersebut masih banyak lagi guru-guru beliau, ya, guru-gurunya Imam Baghawi dari kalangan kibar a'immah dan kibar ahli hadis dan kibar ulama yang ada di kota Maru. Wa qad rawa anhu talamidu iddatun, dan sungguh banyak sekali murid-murid yang telah meriwayatkan dari Imam Al-Baghawi, ya, meriwayatkan riwayat-riwayat hadis dari Imam Baghawi. Minhum, di antara murid-murid beliau tersebut adalah Mujidduddin, ya, Al-Imam Mujidduddin, ya, Al-Ataradi Al-Usuli, ya. Di antara murid-murid beliau yang telah mengambil riwayat dari Imam Baghawi adalah Al-Imam Mujidduddin Al-Ataradi Al-Usuli, yaitu seorang ulama usul, wal muhaddits At-Ta'i,
Ya, dan seorang muhadis yang ada di Ta'i, Al-Hamadani, ya, seorang muhadis At-Ta'i, Al-Hamadani wa akharun, dan yang lainnya. Rahimallahu al-Baghawiyya rahmatan wasi'atan, semoga Allah merahmati Al-Imam Al-Baghawi dengan rahmat yang luas, wa rahimana ma'hu, dan semoga Allah merahmati kita bersama beliau, bimannihi, dengan anugerah Allah, wa karamihi, dan kemurahan Allah, innahu, sesungguhnya Allah ala dzalika qadir, maha mampu atas semua itu. Ini kurang lebih pembacaan biografi singkat Al-Imam Al-Baghawi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'ah. Semoga Allah merahmati beliau dan semoga ilmu beliau bermanfaat untuk kita semua dan untuk kaum muslimin dan untuk kaum muslimin secara umum. Amin ya rabbal alamin. Demikian pembacaan biografi singkat Al-Imam Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.